Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Biamano sana mwanchi mulieli abigita seni kia Ndizi TV nende ngokwaligania asentu ndaya gatatu chinga kitogante gusanga ime yomorobeli bwensa kia bono mambia natwakumanya bukarenga omugeni tobereka gwikirana ase studio eketurabeto gusanga nere egekege kekerbosio elinde atomanye amange mwanchi mulieli anabakwenda gusanga naintwe wetera sensemeri emitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bagona bogosanga na into gwetera namba yesimu ya 0792192834 tyamwariga ningobene atumanyie na kyakorukwa na ndenga yakurukuruga gasoro ngoro gusi. Karibu sana. Biamano my sister Frida. Aso konyariga ni ase TV ino ya Ndizi TV. Gwakira pia na saim biamano aso ko tuboke ase mambia bono ira. Samari tengro kwa Simon Moseti. Mwaka na mboto. Asensemo ya busi ngoro kurwa chingongo chamanga. Tasi Nyamira County. Okay. Biamano. Karibu sana Simon ase studio elinde tabeto sanga no mwanchi omoligereria. Akonde korato manyingo Simon ningi kelio gokora gasoro ngora buse. Biamano Frida. Ase orogongoro ausi ngokorando obonchoreria na kubwa mono gosomia abalimi ba minto bagusi ba minto ase ogotumia ase obotugi we chombe obotugi we chingoko na mono igo konya gosemia abantu elinde bagendere kumanya nkibagokora na boigo kubaendagera ya ikorukunga mbeki feeds ya stobate ekewanda kera sensemo ya umuchona kuru twabaletera kuna kuru twabaletera usi elinde banyale bagotumia endagere yo. Okay, asante sana soko eresre gokorigende na bokora tomanyanga ayo munyene no mutugiyore no tugete tugoiga kogera nansite gasiega na inchino mutuginde ekera nansite gotuga tugiyeya igona nyolete umuchando munge wakonyole ndagera chindagera chinde kwanyoranga nchialenge wikirania okogani korintegete bone kageranga ngende klasi na boigo ko kora research enene elinde kuruz umuchando ri nabwate nabantu nabange babwate ngaranga tigante me basomia abantu aminto elinde banyale bali barase ensemo yobotugi banyale konyole ndagera era bakonye asetugi yabo. Okay, biya sana anko bako kwanera abukarenga mbeke feeds ni yera sumuchuna koro temetiga gasoro ngoro wangu siara lendenga abalimi bali betu gonkonyora bali endagere yiga yetugo abali bali usigaiga banyo bali ndagere yetugo asinsemo wao cha busi una umuchuna akaroka nganyora baroro kerba ko nase na Siongo stores na bakanyole ndagere ya mbeki feeds na bayo umuchio okisi town kerba ko ndo ndubate crops unlimited yore a big stockist as ndagere ya mbeki feeds na bayo mbali ogende gochi Mosocho Nyakoe ogende gochi Nyamira chiduka cha agrovet mbali nguna bakanyole ndagere yororo. Okay, inga kichigo ikoro ngoro wabusi nayo ko ba supplier gose no bwate duka specific ega soro ngoro wabusi okochireta koro umuchiona kuru kwa manyago distribute mono hange ndagere ekiwandikire umuchiona kuru bono eto go transport ndagere yo twa stockist na una wano mucho usiga iga do bwate stockist
okorukunga Cropson Limited is our big stockist garo muindi Okay. nere ogotona rindagire mono igonde bwensi ore ni Kisii town na bakogenda Cropson Limited yerang na Sonic alafu ndobate Ebios stores yerang insea St Judy abakanyore ndagire yorro ndobate Gesonso igo different stores in Kisii Agrofets abakanyore ndagire yorro na nindagira kerumonta gutumia ne bata matokeo ne bata mapatai. Okay. Kora tumanyengo nga ndi gwachagete obonchereri oboiga na boigo botugi oboiga ngai kerto gateba bono tigo oigore company korosindagire yituko. Ase ensemo yobotugi igona sete mwaka wa 2005 na ste kidogo kobeka kinde na koleta masomane nganso botugi bwe chingoko na kanyora kangomba kamoiga ngansa na koroko abona gendrete ngamenta kanyora ngana ikiria hange chombe isano as chombe chisano kanyora ngani kanyora nda chilita mabere wa 100 liters. Okay. Kenagen reto poigo e chingo ko nganyora chiko genda lakini nganyora challenge alenge no mono no konyora endagire yega ndagire alengorro mbalingiri odiri nene nande kere kwaire osene ngombe kwanyora nga ebeseri nanyora kena oniri amagena ale kusamberane nanyora nga ebese nyinge ko enda sindagira bono kwanyora nga tindi konyora bese nyinge nintaka ko break even nanyora nga eshida ne roro so na naro chenga na kingo kora tiganganse ase miri mbwate tigangende ndigererie makitranyo ndagera era konye omulemi kyarta lincho bweka kena chito gotana ne group ne rtwaring na barobo konyore challenge chenene no konyore ndagerejo ekine kyagerete ngaronye ntubatu muchando nona abantu baminta bange mbagwate shide tigana ki torakole tonyore ndagereye era konye abantu baminto elinde nabaro banyale ubokina kimaisha na konyora manganande raba konya soma bwabo. Okay. Akirikende obotugi obogwago no mucho na kurukware bakora gusinige igorongoro usi. Na koreta sorgo ngoro gusi ekena rugaiga ngamanya otira umucho na kuru kerena ste mucho na kuru na ri kyagerete ngaranyo orna ndo basengo igorake asko korosia mangane ndagire then kere na sakorosia nkaira ndera ndeto gieria kena chito korosia kena ste ko ndagire chi etuwe yane ngamanya kuriala isinga ama pato ya improve kena ste konya ko abantu bandi wecha ama kanyoranga na borba konte bi ndagire toroche nengiere ngiyotari ko jebekera egende lindekira abantu bandi baminto. Okay. Abono kwa bere asense moyo botugi kwarorire ngam a challenge no konyora endagera yetugo kirikinde ngaki kwanyore to wase miamba ko gacha goikere getamkero ngabona tigo igore company yao kyagera monte kero kora gente kende yonsi gotware urugwanja kurwa senkore yao yani passion. Okay. So I had the passion yo botugi na inche ngataka kurigeri se ni momono nkikiragere enda tugi enyore ndagere ngia elinde nyare ko na mapato alina soete aso konyoro basemia kurwa going to seminars, going to Peter class. Then initially me I'm trained as I've done business management. Okay. Aso kora business management. So ni maete aso amangana biashara ngikane gene kero kale gento makotwa on twaru manyimono ige kageranga ti angende manyo manyimono ase okorosi ndagire abire nkora boigo kerana kolera boigo ngagenda nganya also experts na bono igase e company am backfits itubata experts ndubata abanyagitari elinde bakorosi ndagire kere korosiwa ndubata different departments. Okay. These departments na bakanyoranga process, create department
kere ndagire gweta kwanyora nga the quality yae igerengia na nere eria eganeirie aso okore imifugo enyare kobabia na enyare kurusia anyane amagena amente kasingoko na boiko enyane ng'ombe konyora sine chilita kianda na bakonyora umurimi wikire kere kwa yire ndagire ambek fits yaikire mpaka nonyene chilita 12 bono igie kworokinga endagire yo kero omuntu atumire na bakonyora nga yamukonyire abantu abange twanyorire nga baria abaremi bagutumie endagire bayanchire ekiagera as production na bakonyora nga yabakonyire na ndirende kero kombe no nerigori na bakonyora nga endagire ne bakonyata. Okay. Ekero kuri eriante to mwanchi muri eranyora scenario ekero gwachakirete gwachire kwanyorira maigere tumete nayo monyene kwarachagete kura itume ko karanga kiego koira nga kigwa ikirete mpaka bono egacha go pick ekabe company nene. Bono my sister Frida unanate abagabo owanja kwane na bate passion yo kalen egasie obotugi na ekere na chokora my research ngamanya konyora abantu aminto abange lebo gato mo chande munorione kwanyora ndire na ko golendagira na bono ntuba some of the some ingredients chikobe kwa sendagireria enyare koba a balanced diet na uno muntu ranyara go konyora ekero kuliendagira ko bakolie a balanced diet elindo mubere abumia nande konyora na marwira okubwata tari go chara isi kyagera endagira yotumia ne balanced bono tumanya konyora ngekeyo aba kora mbale ngororo tari bantu bonse konyora obwate bagwate chembwerio ko kolege ndo netakire bantu bandi bakwana shortcut kwanyora chengeye abantu bande bagwate nyone gende kurune sunflower kwanyora abantu bandi bashiro sina makara nini abakoro bonde bawurukania kero bawurukaniri kwanyora ngabone rumuntu ne chibeserata gete lakini yekero mulemirio ako chikokole ndagerera maite ndagere nengia lakini yekera chikoyetumia kwanyora nga the results nchiri ko bangia bona ndakwira nase alenge yebeseri atumia kwanyora nga yachira asara bono kwanyora naona abantu baito abange nabagatu bali bantabugati kwanyora bakwenda asara nene obutaka bwenda commenta kyarare the same place kwanyora tugeri bono tiri komo konya kende yons okay ekero kwaro seti bono kwaro siria gwabwatiria maigeri gwachakire korosi ayo monyene kwara yitumigete njinara yitumigete and na gote ntwalingi na groups ekero batumia baka kenaba etendagire na bande etendagire mbiere kamanya kuroro tukayera se Kenya Bureau of Standards ekere gapimwa bakatigirira bakanyora mbiere so we did a lot of research to improve the quality bakabona astwekere bona iga abakonyora enambe nyinge bawa ngo takabale batumie ndagire yiga yambeke fits ekero gwachagete bone company ya chakire korosi ndagira yetu kerkende ekakengana na kikoirete kamenya gochaka gopika maitenga immediately ko eteko konyara chikastoma hono a challenge nene ase endagira korosi egento linda abantu baitabe taligento muntu ranse ase litukelimo arafu geso abantu banchirane nkiangirete emiaka around 6 years 6 years egaikasi geto nonje ngatakanga etobotiga kya no bata staffs wabendo kwa kanwa no wate binde binge bendo kokorwa lakini bono isko gali wa ocho wanja ngenda here nengia tari raisigo ochonyoro mugale miacha ati abenga igwerega ekukwa gento kiraisi kyara abantu abanje badanga obosiere limbororo lakini bali bande babeta serious bakanza gutumia na banza bate abandu ocho bono kaiga etofauti nerega na ndagire torochere ligolirike kero kwambia ne chikwende chichinde kanyoranga at least yakero mondo gutumia ne ngoletera mapato andi ligoliri haendo chendense
bigo na bayaringe egasi enkong for that period over 6 years kwaleta sometimes ne gari kuruna kurua komboire yaika gaiga ya etara and yaira nene ndagereria so that expenditure is very high. Yeah. Mete ngangwa gwato gosemerio konene sana ngabo guchaka korosi ndagireye maybe kolingana bana kwa bere ko gokoro gotugie kwaringa abalimi mbabwate challenge yo konyora endagireri bano kwa yeretre into the market kwanyerenga a response ya rengi buya kolingana no kuganya kwabo maybe ngyo ta give it up okateba ngati gogendere gukora ubonjiriri we. Again, to get it, into give it up, making endere. Engoreane yaring kiga, engoreane yaring nga. As a kere namono narata dire sema ya lift ferry. Nainde namono no minya lift ferry. Over 20 years. Nenga nesemo cha centro. Ekero kombea abantu abere. Kwanyora abantu ba centro babugate knowledge nene ase obo korobolemi na lift fare boyo lakini kre gocha sensemo yaito ya usi kwanyo ara challenge nene tubugate bantu baito talina lirikale tobugate agricultural extension officers na wane kre dituraba ke kre PPO weta ko mayetenge PPO ine aida ne extension officer agricultural extension officer ko se ene ya umunyagitari public ya wechombe so ngakeria n'abantu ndabwata hantu ale bocha abagrigacha baso mukondo abatembo ndokakore usmekaiga nene ngombe ayo botugi obasemya bono obasembo oli bwachi tubokasira sensema ya usi na ikyagrete nga n'abantu bayito kanyaranga bayirandire maega ne migondo tubwate nemeke bono gintu gyotukira akonye abantu aminto no botugi na wana kero kwa ndesema ya centro na bako nyoru muntu abgate aka shamba asinini aka 50 by 100 anyara se shambe nsega igani chomba begete na handi era igamenya teigoro lakini production ya kurugaria roche so na somya bana kuruabu akorire investment kurugabu muntu yamete bia ekero kombea na gocha nkasito usigaiga kwanyora none chombe tubwate ndubwate bosembe boli ngana kyo ku improve ngachombe chao elinde ngombe ye nyanya barati yao agenderere oje upgrade yanse okonya yakwa chirita 10 eche gende chirita 15 ikogendera bakonje tunyora a breed ego chuko kwa nonye 20 liters to 30 liters a day. Yeah. Tobirto gokwanera Mr. Simon Igoro yenda hagera yetu maybe mwanchi muliye naganite kumanyanga mbeke feed sendagera ki ya korosi maybe nendagera yechombe yo kana ndagera yechingoko chiyo kana bogotumanya mbeke feeds nto twanserete endagera ya chiombe tokara tiganande togenda se ndagera chingoko one kanto bwate ndagera ya chiombe ne chingoko alafu ndubwate pia ne ndagera ya chingurwe nande ndogenda tunya komenta ndagera chinswe ndogenda tunya uchimenta ase like na ndagera chingoko ndubwate kienyeji mash ase engoke ye kienyeji nere twanyolire ngoko abatugi abaito abange bagusi babwate nengoke yekero mundo yebegete bia nabakonyora nga yabonchoriro bugima bwabo koyete ndagerengia nabakonyora ndagereria mekire ngoke yansire kubeka amagena amange nandekere kubeka amagena amange ige no maite nga amagena aya nabakwendo yaoni elinde kire kwanyora nyora bese yao nabo wakana n'umwana kumugora nanyegetawu wakana ne school fees so you bate kienyeji mash ndubate grobas mash ndubate layers na boy ndubate proira na proira starter na boy ndubate chicken mash ene ndagereria se ichuchu bire bingale bitagete wansa kukina maya so grobas okay yeah okay
maybe nabo kuratweresera mete asendagire yetugo maybe abalimi mbaroro baguchaka obotuge bonoiga maybe mba maitinga endagire kwa guchiombe maybe eng'ombe neroro oko endagira eng'ombe ya mabere chieri ne tofauti na bokora beresre bono na bono ase endagira echiombe ndubate chiombe mbali okay ndubate na chimoli ndubate chiombe chikruchi ehivas na boigo ndubate chieri na boigo ndubate chiombe chokamo ndubate ndagire chimoli yere in terms of pelleted ase ndagire chimoli ngochikonya chimoli chia twara chinguru ekere uno endo cha mabera kwa burukani ndagire lia pellets elinde ng'omori yakina bya na gutwara chinguru elinde yakina na boigo ndubate ndagire ya evas ego prepare ng'ombe ye itarachiko twara embego ndagire ya make yaba hanyora heat yaragira byomo biroko nga inde prepare gochiko obeng'ombe euchiko kamwa igo ndagire inerekere tokoya nabo konyoranga ngoye konyere krea konyere yatwara chinguru yaba prepared aso gochikonyora embego arafu gutwara mabere abo igo ntubate endagira ya eng'ombe gukamwa kwa dairy mill beki dairy mill hail endagira yega abere endagira ngia ngomekire nabona umuntu tanya gutumia endagira ya dairy mill ya beki dairy mill onyo wari gukama totebene chirita isano kayeire endagira ye aye at least 2 kilos in the morning and 2 kilos in the evening. That is 4 kilos in the day. Na bako nyoranga ng'ombe kayira agritibia na nando yire chenge ya beki feed. Na bako nyoranga mabere ansira commenta. Na bako from 5 liters again bako 8 liters. So ase chirite chikwanyora isato na bako nyoranga ng'ombe na beko nyara kwigorera ndagireria ya beki feed. Dairy mill, yeah. Sana da sense mo maybe chingoko. Yeah. Na ase chingoko na nateba ndubwate ndagere kuri ku chikmash ye bichuchu birie bingare inaboko yendagere for a number of up to 8 weeks. Then from there was go ya growers. Growers for around even 2 months. Kere kwa yeire ndage ngokeye nere nyare ge kina then from there you know ando chia growers na bakanya waranga anchira kora kisaini yo anza kwa kekeria na bakanya warende abekire kagena then from there na bo anza wo change bone ndage relia oya nyali ngeye kienyeji wana wako ya kienyeji layers wo se oye ne elia layers chirichie gasongo nchiroro chiria nabo ko ya layers mash layers mash nabo ko nyoranga ngokeye ne wachinguru chio kwanza kolei amagena at least kirengo konye in 30 days nabo ko nyora ngokeye nabe kolei at least 95-96%. Yeah. Yes sana. Kirukine ngwaba ko kwanere goro yendagera yechingurwe ntimetige goro ngoro gusi ngakire tiyo konyere gusi gaiga bantu bange mba from nango kora myself ndagire mona tiriko genda se bantu ntuwate bantu bange batugete chingurwe lakini ekero kombea usi na bogere ngonyoranga endagere nyinge chingurwe ko enda bogere ndatebenga ne lioro lyo basemi tutaranyora boisaine na ende maybe the notion elinga one ngurwe abantu angumeta bagusianga na Kristo wale lakini rende baliba patugete chingurwe banyarire bakogendera mono ekiagera amapato pia ingurwe ekere oye tugetubia na ndoye ndagire ya
back feed that's ndubate swan winner na pig finisher ekere umuntu utugete chinguru echi nabo konyora ngakira kutumia ndagere nya chinguru echi na wachigo kinabia chawa bia chichire health na bako ndo chion to farmers choice na bako nya inde profit ekero go chion ria abantu abakenya farmers choice mapato iko juu abantu wetu wachali wansa ku embrace bansa gutuga chingurwe nga obugima bwabo na obugonchoreria kera asenga ke metinye 3 tu metinye 6 abakonyore nkuru ya bere nene oire gari epimwe nyama na onyara konyora mapata aramaya. Okay. Kirikende mbeki feed singa imogo supply mwaika mete ndizi TV mete ngabaligereria nkorigere bali kurwa sinsemo na baratwara omungusobo gutaka kugora endagere yetu kurwa sinsemo ya mbeki feed. Mbeki feed singo supply to endagere chinsemo chons cha Busi. Ngo supply to chinsemo chons cha Migori County, Homa Bay County. Ngo supply to Kisumu County, ngo supply to Kericho, they're supplying part of Central and Western. So na wana Busi abantu aminto bali Busi na tebire ntugate abantu different areas as to go supply and agre na wana na taba Kisii town abo munta kwenye ndagere kurwase Mirimani, Cropson, Ebios Traders na Anpro Agrofet. Abo ya sense mo yogembo muntu na akanya renda agreta se kurusipron Agrofet Bemo Mafuno nabo yo sense mo yasunika na wale mbaito akanya warakurwa se Agrofet kurkunga mwata amanya keroka na tabanganya siongo stores na bakanya renda agreta oro na gusonso dobate P3 Agrofet na kigatibo igonto batum kurkunga Dolphin nabo iko barachon to bate stage view Agrofet abako nyole ndagere ye itorro nabo iko kurwa ensemo sitnyan sion korogorom ndo bate Walmart nabo iko ase metamaywa ndo bate Tamara moso chon ndo bate Feropi Elmach na Amanya nabo iko nyakoe ndo watu nyakoe animal feeds na Pamela inputs nyambataro ndo wate Grimo Agrofet nyansera ndo wate MK na Matoke Junction yere sense moya mosocho na boiko ngo supply to lembaka manga manga ndo wate Macoris Agrofet. Okay. Na boiko tinga chinsemo cha tinga ndo wate Senate. Na boiko nyanchwa ndo wate Penson Agrofet. Na boiko menyi ndo wate ngwana kurunga Onyoni is also supplier. Na itibo ndo wate ngwana kurunga Fred Ratemo. Rengo to kolerale di supply and agre. Na boiko kuchitumbe ndo wate ndo kurunga Peter Agrofet neron koraroro. Na boiko ndo wate Omoringa Musengera. Watu mondo kurunga Matu Agrofet. Na boiko Mogonchoro ndo wate mondo kurunga Nyamari. Na Nyamira ndo wate Nyakoe Agrofet. Nechinse mochinde chinyinge. Jabusi. Ase chinsemo Jabusi. At least ndo chengano kavete chinsemo chinde. Kirikendo mwanchi muli nagane kumanya Mr. Simon nga ngikelimo go consider omuntu manya go kera kolire order mwamanya kuma supply rendagire. Una rende na tubata na intoko wanibo ko kinya abantu aminto. Challenge chene na twanyorire ase biashara. Ni biashara kawaida. Ekero kwa biashara biashara mbitagete koba honest umuntu mwegenwa kero muro umuntu mwegenwa nabo ritora nabo umuntu tokubwatana na korunse na kanyara umuntu okindire lakini kwanyoranga emechande menene neringa nabo kwirira umuntu sene endagira
kere kwanyoro muntu nere taring serious matukabira atatu kwanyora nga omuntu rio siekire bono ne customer eri kere kogendaria kwa achukuri ndagereria kwanyora nga sometimes muntu ritayo usendagire tarareta consistency yae kwanyora nga igerense kote mature sana aso okubwa customer chite kare chabe kire ndagera naonye ke wanda kirare na bono le itukoria rero rire chuma aramisi ne customer chiri chabe gete order yabo igoro ngome turenga sure ase order ri ya very serviced ya ikire ase itukoria rero mambi so within itukoria rero ne customer yate gete ndagereria baba wika koyenyora ekini kyagerire nga abantu customer chitanga nyora chire ndagereye ase njire nyikiranu banyole ndagereri na barobaye chitugo cyabo. Okay. Abalimi mbaroro maybe babwate tugo timetingo chakira embukirenga mu supply ose mukuba direct go cyase chiduka kiri chiwe twetana ine. Bono my sister Frida. Igasi enero nebwate challenge chae. Especially ngutaka tole kero mulemi anyare konyole ndagereye. Kwanyora nga endagereye ngoyakorera tole packaging ere tofauti especially kire twaje tukonyo realize nga abantu baminto abande kiwango kyawe kerense ase oma konyora kwabo tokarona kituranya ali tukoba na baru tuko waleta in touch elinde na robanya wale ndagereye so nalitwa nsta wakora packaging ya from 5 kilos chikiro isano chikiro 10 chikiro 50 na chikiro 70 iga kolengana uno mutecho yategete nabo akonyara koborendagera kolengana ne kiwango kirkiaye kiragere anyole endagereye erinde kulingana ne chibes chachiri abugate nabo igo nekeko geranga ntokonyara pia koirira kiro mulimi endagereye lakini mbali mimbaro bali abanene bale consumers bara abanene na wono kusiga igandu bata bali very serious akonyoranga ba co produce endagerere nyinge na wono ndubate mo customer yo mo mulimi yo mo oyo kurunga Twin Rivers oyo bwate ndachi etuge nyinge ase chombe abakonyora go produce up to even 1000 liters no ne kera utmindagre ito ya back feeds na bakonyora nga production yae na to kare twanste ko koranere na baya ruete kurwa kuru 700 to 1000 liters ione na baya agenda to komokonya kuikera konyora mapatayo bigon to konyara asabali me abanda bake etora batebye bagenda agrobetiere angena borobo sabe ndagere ku back feeds na beko bakonya. Okay. Nimetetali kampuni ya Mbeke Feeds yoka ikoni ndagere yetu chikampuni ne chinyinge chire metinga kya sense mayino mogo deal na competition. Competition na bere enene as filie gaiga kya chindagira njiro na bono baro bari batanganete baro bamanyekanete nga nabo abatangani lakini rende uno basemi bukonya bugocha competition ya bere nyinge aso okurwanira na into kwerwanira se echire yiga bitangani twatemere kurigereria inki omukulima ategete ande mono twa concentrate mono ase omukulima uri omoke nikikiragere tunyare kumuimukia na nagotebia na kwanira abo kale na tebanga ekere twarigerete echiro yeito ande also wanje kuri twabwate bogokine especially omugusio mindo twarocha mapata wana make na ikiagerete tuba introduce 5 kilos of feed eyagerire nga asabanta abange na bakonyora ko manage ko lendagereria into kendiga kabere ase ko counter the challenges to avere na mono na hotebia na customer nya babeka lero ya order yabo eko ba supplied the following day
twabere tukaba consistent as a market. At least the customer abekire endagera we make sure nga ayenyorire the following day again tugekora tokora boigo tonyorenga nabona akero munda gutumia endagere chingoko ngoko tario rawe go chencheri endagera utumie rero so tumie liende aso muntu utumie endagera na ambeke feeds etoko make sure nga endagere onye netwanyore odalero ode yoko supply the following day elinde ligere customer ile kirego chukuri endagere ko seduka onyoranga endagere elia no eregaria telichikobora so consistency yaberwa yo tugende gyarato twabere tokora research also to make our feed ever relevant in the market so the quality turwa abanyagitari baito n'abantu barito ete ba kolegasi mpaka tokocha na innovative ideas yoko make endagere ito abengia elinde ekonye omulimi ntubona ensemo itenene eto kurigerelinga na kindagereye erakonye abantu baminto elinde nere agere asuke kurwasare tebenga na tumire ndagere ya big feeds tande ndochinga owonjure kwa beroro nere emakonye ase akonyora mapatae na kugroki maisha. Okay. So far sabalime bali babere bagotumika endagere yiga response yabona kire na ndena kiyabereke ko gokonya elinde ko ni kyanga ko improve le quality endagere iliyo korosia koranga endagere ye abantu bayanchiro ne ewadeli to konyora kurase market na kubwa mono tisimi chirito konyora to wakirwa na abatecha kakindagire ino kainda enyore iwa abato kwenda twatarire customer chiria twabate indagire ye twabate byagendo yo kurwasigete through the orders chirito konyora na chingaki chigari te kumnyaka gocha abo koranga edimandi indagire ye yabere enene kubwanga twansite kegera bona abantu bagotumia mbagende tokoba na wono ekere konyora indagire to gusabwa ina batokore demand na error mundu tago gusaba ndagera usakwe order onye indagire trikuru lakini ekero koranga order ngobe kwerekere week na wono kere week na watu chakane 4 times na 4 times yoro chekere week yo na wakonyoranga igo na bekoro kinge demand indagire ye mbiere na inderende ntwanya kasoka usetu chibotangasa ngaiwa achire nga referrals kurwaso yote nga indagire nengia anjire na bangonya ko encourage omukulimanga bagenda kutumia indagire to yambeki kera seli oli nengia na so quality mbiere ande na bakoyenyora ase njire lions. Okay, ndio mano sana. Ante tora bwatiraga butaraso somutimo komukego to koirana no chigoto manyanga challenges kichiga kwa biriko konyora ase business yao na boiga sensemeli yobotwi alafu nobe koko toeresera sobwa galinga mbuyaki omulimi arabega konyora ekera arabega kugura endagera korwa asensemeli ya mbege feeds. Mbia mano sana mwanchi muligeria chinga kyogante gosanga na intimi yomurobiri bwensaki abona mambia togenda gusanga nere Mr. Simon Omboto yogenda gutumanya igoro yo bokalere bwaya nabo igo obonya wendagera yetubo borwa sensemeli ya mbeke feeds go manchi muri atos katonyegera bwira ntarasege keke kerebosio elinde tobeto gusanga amani. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi.
supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucubusongo nigo bono yakorenteire ebintu byogutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byogutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito nabo igo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi ebinge batalire ime y'omucubusongo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ayumure ata kurwaro gonkorwo gusihi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsage chaye bwinyorera mariogo yugusyarire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogutuga na yandamange naobare imiyumu cy'ubusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde Nigurure opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde Nigurure nsemo ya Jogo angene skuru y'uburoso ya Jogo Primary Nabuigo okuba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ano mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore
kobwate chiri busta na 500 asema Mama TV Mitumba kwanyorire karoboto kere number 1 lindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama TV Mitumba Bells abiro kama Mama TV Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price. Bada wewe, welcome. Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama TV Mitumba Bells. Kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage goswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho Balfour House Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbiyamana sana umwanchi umulihire lyangu kwaligana naende asento ndayo mwele chinga kitogenda gosanga imeyo morobeli bwensa kyabono mambya
astogente gusanganire Mr. Simon Omboto korwa asensemeria Nakuru yogente gotosemia igoro yobuya bwokwenyorera endagera yetu gokorwa asensemeri ya Mbeki Feeds mwanchi muliengo kwaligene bene elinde togende gusanga asobwa mombye mono asebali mogene takolika ujumbe chaino asensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital ekendo chenga Jacqueline Kemtomboto akatabanga good morning watching live from Njiru Nairobi mbiyamano sana. Edwin Matagaro Brown Nchari nikiwa Estate of Nyariacho the capital city of Nyamira niko tuned in. Klaonyakeza katanga good morning team in Sakia watching you. Ekerondo chenga Rafael Obuogo akatanga good morning from Kisii. Victor Omondo miyenda kwa chinsense mwachirichia Nairobi West no hali ime yomorobeli mbiyamano sana. Asipali mogenda takubwate na voigo kwene kianga kulika mule ujumbe chaino. Kirende na bora tatai Mr. Simon Ngam mbiyeki umuli miara bega konyora. Ekera bega kuora endagira yaye kurwa asensemeri ya Mbeki Feeds. Mbiyamano mano minto Frida. Una sinande wateba. Kirenge gitu ekenene ko soa semo yo krosinda ira yo botugi ndotegete umoremi anyare kera gutumie ndagrete ya Mbeki Feeds anyare konyora value HBS chae kegrant maite ndagre mbake mokonye asetu yae uko korobonjiri bwaye asetugo nakubwa mono komenta mapato wetera asetu yae naboigo ndogendrete konya kobanga na konya wetana na chinsemo au koleta abasemi baito osemi abalimi asensemo ngana baranya ariko komekitu yabo yariko bakonya sobwimo bwabo na boigo komenta mariba mange wetera chisemi na turabe tugutwara ekitwatwarire kumaya gabo mbaro abange banyorire konyoranga bansiretense nabone gase bali nabo bagotebanga biemonike era obugimba bwabo mbogene to change Okay, igabali me babire bakonyora amapatara maya ekero bakoa tuya bindagira ya Mbeki. Abali ma bange banyari bakonyora amapata maya asokonyora kutumia endagire ya Mbeki Feeds na for instance abali me bange babwate chombe unanate banga abanda kanyora bagukama gosene chipainti ibere isatu inye baro barure gabu bayikire mbaka chipainti 15 wetera se gutumia ndagirete ya Mbeki na boigo kubwatia magiso ali abasemi boria twanyarire kwa abali abande mbali gena bakonyoranga okonjuriri bwabirororo ase amaisha abo na mono konyoranga bali barenge nsense ndochenga ubugima bwabo mbogene tonya bachenji agusu. Okay, yes sana. Kirikende raw materials chago ngayo gushinyora korwa kerokoro sindagire yiga. Raw materials anemono iga nsense moyeto ya Kenya materials chinyingi nchiyo iyo nabo konyoranga to tambo kembe baga twasoka siko twachikonyora materials kurense maya nawono Tanzania wa neighbor kuru Rwanda kurwa nechinsemo chia Uganda na konyoranga materials nyinge chikurwa roro chia chagaiga bono nandi nabono para abantu abange bagotaka ku konyora these materials rakirende kwanyoranga materials na bachinyora konyora chinde chiabeire mixed up njire of good standard onekera bago chitumia nchi konyara korosia ama tokeo haria nabono nduwate maize baba kanyora omonto gorire maize onya to konyara kumanyanga ngayo sosie maize jam ya okorwa naba kanyora maize jam yao igeburukanire ibintu binde bono no chiko yatumia asetuko yao turi konyora machibwa ari atakire
kwanyoranga watumire chibes chiao chibes chiao cha chire cha wire bosa bigo baka umuntu origereria kayo kugura materials chiao korwa ko onde bwensi urata ke nonyo no konyora these materials abago to contact tomaletera materials jire genuine ma gotumia se tuwa yae itatuara any other effect ocha se tuwa yawe. Okay, yeah. Sana. Kirikende Mr. Simon, challenges kichiri uwetera asense miyiga yebiashara ibi byawo nimetenga kire biashara mbibwate challenges. Challenges nchana kubora, challenges nyingi. Na bya kitambo unatua na ste gasi yiga. Heirenga kenyinge. Gocha gotenena. Bige kogera challenge chire chinyinge. Challenge ntangani our sourcing of materials. If you are not very keen about the materials, digitally they don't confirm na ebirengo biriwekire na Kenya Bureau of Standards. Kwanyoranga materials chinde chibwate bintu na chaba aflatoxin ni bonekero utumia se ndagira eye na bakwanyoranga ya letiro mchando yaso ase no nasi mifugo ito kwanyore mifugeria bono health ya very affected igo ne challenge ndenelinga bono abantu baito embaroro konyora ekere maybe ko bayire ndagira kwanyoranga talibons ba kwenyara twatemire lakini atekero umuntu rumwe na ore umuntu ore watu maene nabo konyora nabo ko supported tokara arrangements ko konyora materials usendagira elinde naye kuacha kwanyora nga kokwera ndiendagireli ebaseli kwa etendagireli nanyora abande abakaocha ba SMS wasine bona ina bakonyora ya very challenge care you have lost there na ndebono ya very libaga rata challenge re ngomwake ndagire ya konyora ekoba transported maybe ngakchia watuko linde ikere umulemi kwanyoranga njira linde bitango mbiroro ndubata abantu bandi batari abaya baro kwanyoranga bali bakoganyerete njira ono security sometimes is another challenge kwanyora abandi bachire batregali ibago se bakire kwerendeli bayigoire mesigo yasirire igo nande ya making sometimes ndagere wikera umulemi ya vera kom the breakdowns also on the way challenges in jiroro ainde bono rinde kora these challenges ntotegetenga tutware branch ende iga usi rinde tokeyane some of the challenges rinde on the distance from where we are na gocha gaiga sabanto aminto nere entambake igo ntotegete to tema koligereria asubwagale na kituranya le tolete ekwe ange na omulemi na rio linde torarusi challenge chinde chire chitalingia. Okay, nikeragena nabako semia umulimi ukuligerete isko gali maybe ekerago chikugura endagera yetu ngikelia bwenete ba consider egente gatangani abali mpaito ne challenge na rodire ase market ekerengweta abantu baita bange bagutagete bintu bire ligo lirike baro ubu bakwende duka batebanga echenge ntegete tago manye chengere neriye asembeki feeds echenge ito na tebire ligo lire ito lire kadiri ntoligoro na ntolinze bano endagere na bakonyoranga gotaka kumanyanga nengiere na bokoro gere texture yae na kere tebwati fumbi nyinge
ande nabo kurigiri kwaranga nonyene kero kere ubotio kuba nabo gotio kabia kwa umbali. In fact nabono chindagera chinde none mbeke ndagera yetu ambeki ya Dairy Mill. Osali kwa yareta oyirange ne chombe. Chombe chiria ekere chiangu cheguriri misuri riae na wachi wanza kwana chitegete karaki kurigia omonyongo we ndagereri na ekero ko ya na wakonyora chiko ko mutwali kabisa chitegete kuri ndagereri chikurwanira yona boko range ndagereri na bere ndagerere ngia unabona ase the raw materials ndubate egende ke kurumwe rice cham abakonyora abange mbaroro bakoni ndagera lakini onyora nga rice cham erigere nyinge irinde wate fumbi lakini bayoni rigo lirinde kawaida kwanyora nga banonekere ngombe echikulia kwanyora nga tibwati faida ende yonse ase ngomba sumubiroye ose ase ngoko kwanyora rero bosa sikindi chingoko cyali cyatikaka kote amatore astokonyara at least nonye challenge ene sometimes land ndiro kwanyora nga from the source materials injiri gotoka piso nabo toko enda twaligia kapisa mpaka chigotoka na ndonyora nga chigotoka sirigo lirigoro lakini ndo because ngatotegete ku keep that consistency na ko kasabu chi kasa bali mbaito nabo to kuri no lirigo lirigoro twaje twaleta twa rosi ndagira abali mbaito toke nabo ndre twa ndagira yalenge lirigo lirigoro no chibando is one of the ingredients to tumia chibando nchi achete mpaka 6500 ne chibando tukutumia ndo tukutumia chibando chirioko taja kuru uraendo taye kurwalia obuje wanekere ogendo jetinga back feed chibando chiji tukutumia tari chiri chiasareke ibona into tuwatemesha quality control tulikutumia abande kabirecho chibando gutumia nchiri nayo uraendo rusigalia ogende ochetinga uragere igabono tumayitinga omunyamo oyo ngombe yengokeye healthy yahe nabenge healthy nero yomuntu nabenge healthy yomuntu so ngote amutora as much as possible konyora the right quality of raw materials elinde tunyara tokorosa liendagire iko aibituma mo source from Kenya ebitume binge ndiro konyora ngabono ngusource from Kenya abali mwete kere byabeire lakini akanyora bona chinga kichinyinge bitume bire short lived biri kobera mono na ende toro chibona into in the market bon or seasons na bakanyora bituma binde toko birusia chinse mu jesiko au unabono Tanzania ngose Buganda barobu production ya bituma na bakanyora mbiroro lakini naone bitume bigo kopyo nabo ngoligererio le mpaka tuire elap biapimu tuaro the moisture content na ande gosembire affected by aflatoxins bina bino tokoligereri mono elinde bimeke ndagere ito ebenge mono onekere ko genda ase chinsemo chia Kenya Bureau of Standards kwanyora ndagere ito biere it's of good standard and iko sawa okay biya sana ngonyorore ingakinero rokonyora ebituma byakonyereri igori gose okonyora ngam taxi yakinire nimetinga ligori ngo barire ngo ba affected sana maybe kana mokwaleta raw materials korwa chinse chiri chesiko osekera totebena ni ligori ya mafuta yakinire go transport indagire limo moye supply go just chinsemo ngo chire yaba biko maybe ngo chire yaba affect sense mo ligori bono liendagira ama NP onye talinga naki nya talinga no wanja kolio hote amanga digana njimbo atoyo minto nere anyare kaukina ndoma yetenga abali mubaita bange mbaroro banjire ndagere ito kwanya oranga nto konyara gukora ndongonyara gutiga gukora production linde ekero konyora bono ji ndagera ya kindera maguri ya raw materials linde ya bulire liori ya chiregoro linde kwanyora ngana wanyamba ara go transport na bona iga mabutale very high
kwanyora bado konyore kuri nona kabesa alikuwa konyora kasinini kwanyora naandika kale komintoru kabisa lakini tokotema as much as possible because into maitenga tutige kuhirira mukulimo oria unajua ni kama go kuli lunch osonya you are konya gotumia kuri ndagira gete ochoya bole na bakonyora none system ya ngire na wana chingo ko kero tiga go chienda gero ans ko chienda gero chinde chiri chingao abakonyora chingo chiri are affected and production yawe ya chirenze so na wane na geko ya to making twagendera kokora consistency no go supply na onye kwanyora nga cost ya chirenze amini ya chirigoro na boto kwa consistent ko endagero to the market ile kidogo to konyora tuarite kanero to amanya maybe maambia mbuchigo kibia okay maybe ngo kirera se mu mentreli goriri endagere yiga for some time ndo konyora nga ligo lito to mentre lakini ntuli komenta muno iga for some time na ngono ntoranya komenta muguri ayo nabo konyoranga nabo akreta sigateiga wono na inde nyoranga na into relationship tubate na aba supply kurusko galia kyaramba maite the standard and measures tubate nabo konyora bagotoletera na intue no nyobo kongubororo ngoto abare good priority batoletera elin toletera si customer cheito bigo sama ngane ligoli ndiro konyana de resistance yokurwase abalemi na kwende ya chiregoro lakini ndekera to kombea ne quality yeito ne ligoli yeito na abande na bakonyara at least intole somewhere ekyagera into no to kole gasiye etobege to mukulima in mind in place una koro mukulima kyara personally nimekuwa kwa hiyo sector ya ukulima ngutakande gokolera abakulima baito na kwale gutaka ayo munya no kolerwe lakini kogera that's the driving force elinde abantu baito na barobu ba onchererie na ndi kuwa mono enkuiwa endamwamu elierembe ekera konyoranga abantu baito bagusi igotorense mono kubwa abantu baito bali ba centro bali bitifare kwanyoranga intwe obugima abantu baito bolense ande bona abantu baito batagemete obukulima lakini onyora bona ibintu bakonyora mbiri bintu bire endagera erengia lakini yakogera na intwe through that nataka abantu baito banyore at least ile kitu chakula yenye abakonye kwa ile bei tu erengi yake. Okay, yes sana. Batanga kororo ngoro usi ntoira ine maega esakoriere nganonye na magene chingo kakoni go mostly agocha kuruchinse mu chichi Rift Valley na boigo central part of Kenya. Maybe mbose mikyora bego kwa omwanchi umurigereria kororo ngoro usi mambia bonoiga kubatkana n'ubulimi wetuba. Ase obolemi bwetugo na bondo chenga ansemo yaito ya usi ndira ntmaiga naende bono ekerote makurigirira bia na wana abasaya bake abawukina bono iga echa ederi opportunity neroro erene sana ase sector iga yobolemi ekyara usali kurigirira abante population tubwate usi kerenga kimba komonto ragere na tuaboka gochaga igamambi ntwanywe chai maybe margoba ose breakfast yao ngwali rigena mwana nali gari otetari rigena mwana ali gari otegetanya mabere bon ebinte byons bie demand igere igoro arikiri kwa makanyoranga demand ito ebinte bite binge ebikorwa chinsemo chisiko lakini ali ko encourage abantu aikegori ekegego kina nonye no mulimi ominta abagusiba minto twirane asensemo yogotugi ekagera wetera subotugi obo nabo konyora mutegeti gasierene na mono mutegeti special na mono eka space kari obwatagake nabo gosoa o ansetwe yao nyone chingoko ansana ne chingoko isana na ho chibekero mukia
ekere wachibekira omukia nabo okonyora engoka eria yansire okubekera amagena waturagirie ebichuchu bikwabirendere buya kuru chingoko isana nabo okonyora chingoko 20 chingoko 50 chingoko echi chikere gwanyorire ng'achia bera 50 na kogenderera nabo okonyora ng'akwanyorire nabo ne etreye yamo yerigena ase amagena kienyeji nabo okonyora ng'a the lowest price create kirige korwa is 450 bone na wako ni up to 650 oroche usali kobeke ndagereye kwa yendagere ito ya back fits then kiroko endra koya na bako nyoranga kwa nyorira amagena aria kwa yara iri chingo ko chinde chia goturageire bichuchu ebyakinire byeikirega kati kaberega metienyi 5 6 kwa bionire at 300 400 nabako nyora gwetera soko bokori obu bonjereri obu nabako nyora at least wikira segete obwate constant income at least ukwenepo onyara gukora ibintu byao bindi bibere bitatu nabo igaso omonto korobotugubye we chombe nabo kwansere chombe ibere ekere kwa benzo sino kwa sino ngombe yamo oyerende byayigo kere kwa yerendere kwa yendagire munetakire liyambe kifixia sere nyongo kama mabere yendagire liyambe kifeed ninde no maine nga ekere kwa yerendagire li amabera omba kamente na ande kurwa sindagire watumia na poko nyoranga ebese ya gutikareire ekyagera ndagire ito teri expensive mono yo then ekere wachire konyore moliri yakinire moliri yakine na ande ko yerenda ogenda olete breed ende na boko nyoranga ase breed kwale tanya nengo moli kwa yerete breed tote wone freshan moli abere freshan kwa yerendere buya igo once ko yakora upgrading ocho nyoranga amoli yeye ya beire enkia yakindire andonye breed ya eri freshan onyorenga once ko twara ngombe ugutwara amabere aramange inyo ingine ale kwa mabere chirita 10 bone mori yae na bwichi konyoranga ekiagare breed kwa yete yansire ku improve from 10 liters ya chire wika ike 15 liters so onyo wa upgrade pole at the span of 3-4 years na kanyona kwanyorire amabere production yao kunya ku improve so long as you are what's right onyoro basemyo bia na gwetera na kyo control ya amarwaire na kwenda ndagire chetore ngombe igota then from there your production nabako nyoranga ya chire goro no bugimo bwa wansire ochenji kere ngombe ye na ngenda to kwaki mabere na production I know entakoni nabako nyoru bugimo wansire correct wansire ochenji na boyo na ase ensemo ya gati y'abantu nabako nyora naye nabako nyara kwira umwana w'eskuru nabako nyara gukora kende wechia nando ko sikwa igora katuga kande ama isa chinchiri yes okay mbia mama sana yagenda nabako resiro mwanchi muri yagesa mbeke feeds ya chagete impact kiya bereki go create as a community tangu mbeke yanze ntuntu amanyakana ndeke linde lakini usali kuruga iga otale na uchika wori abalemi nabo kanyora abalemi abange obugimo bwabo bwonjoreri ase otumye ndagire ito ase ndagire ere chip eri gori aindire inene mono na inde ngotokere kerengaki bono wetera ase intugo cha se market na onda atebenga enambe nyinge y'abalemi obugimo bwabo bwonjoreri ekiagera twabere substitute kolete ndagera in place elie kubakonya kubwa chiri chale ngororo chale very expensive na indonyora ngabono nonya sometimes injiri gotoka lakini bono igarende ngotema ndero goswakira kirasega konyora omuremi na ndagenderere konyora egento kiriategete ne komeke tuwe yae enyare ko genderera na ere kuchimudu maisha okay manchi muri nabagende to kwebulinga na ebiko korosi ndagire igagose abantu mbaroro moko bwatirana no bataba kuri mirimo iga Mbeki Feeds is a big company
ibwate different professionals and different departments. Na bibwate abantu over 30 people abo bale in different places and sectors. Na bubagelire company yegento kina nande negende to expand ikotali nje ngande uno moteneri lakini asoburai borobia abondo chenga beki negende konyago kina nabo iko konyago ikera abalemi nabo tatua chishida cyabo nakawaho basemya elinde nabaro bagendere gukina nambeke gende to konyago kina. Okay, so in other words, Mbeki yara create employment opportunities which are servant. Mbeki ya create employment opportunities which are abantu abana baminta bagusi na abantu bande mbali nabali bakolere kurwa iskuru mbali abakonyora ngabanyolire libaga Mbeki nabarubu from their experience na twabwatanije ndoche ntogenda takonya komenta na gochi maybe nyasa enda tukotoba bogima nabakonyora nga Mbeki nguchikobere company na saidi asensemo ya Kenya. Okay. Ngwabako kwanangano bwatamaroro yokorenta chiro materials maybe asoro ngorwa busi omanchimuri naro kwebolia nga arataka guchaka korosia indagire yiga yetugo maybe ningikiriaga nite gutwara abalimi abange babeire abande bunanyolire anbara abando kanyoranga bagotebanga bategete na barubu kweroseri indagire yabo asibali barataka kweroseri indagire yabo baba toko baletera materials una chaba sunflower chaba cotton chaba maize germ chaba rice bran wheat bran chaba Poland ntobati chaba fish meal chaba tuacha molasses aba even devion spi na bono asina rakrunga jogo eduka nero tuabekire kogonia these materials igo ndubwen surata kenga na tagete chi materials yechiga abago chinyora nerigo lirigiya na kubwa mono nabakanyora quality raw materials onera asoba semi bolia bugate boko enda kweburuka nari ndagire yae nabako nabakanyora those materials korwa asensemo ya chogo abwase toigoire eduka konia raw materials challenge ende ndoche abantu baitu baminto bagotwara ase obo egasi yiga netagete itali bintu birobyo ko bikogeranga arosindagere aebe ebintu binde mbiroro takire komentwa bitali gotoka raisi and maybe birabe expensive to abantu bande igo na wakonyora umuntu ndogo oko encherelia anseko ko burukanalia yabo netegete advancement kidogo elinde umuntu nyore ko konyora knowledge saine yo korosia endagire yo lakini rende aso konyora the raw materials umuntu ratake nabago to contact ndubate nambe to ya office ndubansira atake raw materials na to konyara to kumai nambe yo anyare ga kujaka na nyore those materials na bako yiro ase aratake ko yenyora. Okay. Sawa maybe omwanchi muri naganti komenyanga reteli Mbeki feeds tinga ikunga gikuwa ikirete ngyotarukirete kampuni yego maybe Simon ogachara reteli gambeke. That's a nearly swali really yamono. Botambe ngotwaro le egende kurukwa ementa. Okay. Ementa ile okomekia at least na watu ara vision. Yani okabangani daraja. Abanta wangi na ware bolinga Mbeki engirimine ti osingiagrate kawa Mbeki yo. Now having from Kerna ste gasio botugi habai bolimane babwate owancho konene na maona manene ase obotugi kubwa mono mongino minto krokwa Clemencia Nyambeki abwate amaona manene aso koro botugi wetera aso botugi obo bagerte nonye
na abana baminto bande bangubwati bagasoma ogutigo bangoko bakeiga mabera iganya barati amurusel chipainti bere sato ikonya kagendera gabu no wanje kuri abwata se kwerende kagera na inchirende nkansa karusirie tadiri ngaranga tiga ndoke kurwase mama nyambeki nkaratiga ndoke kwende ani kuri nyambeki fit. Okay, mbia mona sana kegera ndo chenye biro bitu byatanyorire nabo okwarigania omwanchi omurigireria ochambeki feeds abega kwenyorera endagera yetu yaye ingia kigima alafu nabo kwena na maybe namba yesimi nendo batebya sibara bakonyora endagera yo abancha bategere baminto na kirambye manaso tumia chense cheno go botochoini ase ekero akega kwa mwana nenda batebye mugendere gushirikiana na intwe ase ubutumie ndagire yetu ya Mbeki Feeds ndagire yetu ya Mbeki Feeds na nabo kenyora ase chinsemo mbalimbali na bono bosongo gaiga ntubwate Crops Unlimited yoro moindiga ubosongo Kisii Town oro monene stockist yeito yoko ni ndagire yetu ya Mbeki Feeds nabo igo endu yeito kurukunga na ibiredia taria kidogo nabo kutoka nse gali nse ya St. Judy nabo konyora endagire yetu ya Mbeki Feeds nabo igo mwancho mutagere cha sinse mu mbali kuru Keroka Nyansiongo stores nabo konyora endagire itoro nabo igo kurwa ensemo ya Musocho nabo kugenda Feropi stores nabo konyora endagire itoro tinse mu mbali nabo konyora endagire ito koko gendeke duka boli endagire otagete ne Mbeki Feeds na Mbeki Feeds na twateba ne ndagira ebwata or ingredients ne ndagire itago frustrate ne ndagire yo na yako make tuwe yao enyarego kwa amapato aramaya igo go taka go